Esta es la docking station de la casa Baseus, de la marca Baseus, y vamos a ver cómo es. Una caja fuerte. Aquí tiene un par de adhesivos y vamos a ver. Es una base de acoplamiento, una estación de acoplamiento pequeñita, que bien. Opa. Qué chulada. Vamos a ver si tiene algo más aquí debajo. No, nada más. Sacamos los protectores adhesivos de garantía, de que los frenamos nosotros. Qué pequeñita, qué bien. Tiene un protector aquí. Esto es una pantalla. USB A, USB C, y aquí pone 10 gigas por segundo en ambos. Texto pequeño ahí. Otro protector para que la base no se nos mueva. Bueno, esto es un protector simplemente para que esté impecable. Y esto es adhesivo. Pues entonces vamos a dejarlo y vamos a esperar a elegir el sitio donde lo vayamos a colocar. Y en la parte trasera un cable que está fijo directamente, que es USB-C, y todas las tomas, todas las entradas, el RJ45 para internet, tomas USB-A diferentes, USB-C, DisplayPort, aquí lo tenemos, HDMI, y este otro DisplayPort, diferentes. Qué bueno, toma de audio. Muy bien. Bueno, pues aquí tenemos otro botón. Aquí arriba tenemos un botoncito. Y vamos a conectarla. Vamos a probarlo durante unos cuantos días y a ver qué tal. Nos ahorramos unos cuantos cables y vemos el funcionamiento, la velocidad y todo. Ya lo comentamos en la revisión.